Sobat JBTube, pernahkah kita menemui rangkaian-rangkaian kabel penghubung antar perangkat elektronik seperti komputer, access point, mikrotik, dan lain-lain? Kabel penghubung tersebut disebut dengan kabel jaringan. Kabel jaringan merupakan kabel penghubung antara perangkat komputer yang berfungsi sebagai jalur transmisi atau komunikasi data. Model kabel jaringan terbagi menjadi dua, yaitu straight dan cross. Model pengkabelan straight atau lurus merupakan pengkabelan dengan susunan warna sama pada kedua ujung kabel. Penyusunan warna pada setiap ujung kabel menggunakan standar EIA/TIA 568A atau EIA/TIA 568B. Model ini digunakan untuk menghubungkan perangkat komputer yang berbeda. Misalkan, menghubungkan antara laptop dengan access point atau antara access point dengan mikrotik. Sedangkan, model pengkabelan cross atau silang merupakan kabel dengan susunan warna berbeda pada kedua ujung kabel. Dalam proses penyusunan susunan warna menggunakan standar EIA/TIA 568A pada salah satu ujung kabel dan EIA/TIA 568B pada ujung lainnya. Model ini digunakan untuk menghubungkan perangkat komputer yang sama, misalkan menghubungkan antara laptop dengan laptop, antara access point dengan access point, atau antara mikrotik dengan mikrotik. Nah, Sobat JBTube, pada kesempatan ini kita akan mempraktekkan cara membuat kabel jaringan model straight dan cross. Alat dan bahan yang diperlukan adalah konektor RJ45, kabel jaringan dengan tipe twist pair jenis UTP atau STP, tang crimping, dan kabel tester. Pada kesempatan pertama, kita akan membuat pengkabelan straight atau lurus. Pertama, mengupas kulit atau jaket kabel pada salah satu ujung UTP atau STP, sehingga tampak kabel-kabel twist pair berjumlah 8 helai. Kedua, merapikan dan meluruskan kabel-kabel twist pair untuk memudahkan penyusunan. Ketiga, menyusun kabel-kabel twist pair sesuai dengan standar EIA/TIA 568B dengan urutan warna putih orange, orange, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat, dan coklat. Keempat, memotong ujung kabel-kabel twist pair sehingga tampak rapi dan sejajar. Disesuaikan dengan panjang konektor RJ45 atau sekitar 1,5 cm dari ujung jaket kabel. Kelima, memasukkan kabel-kabel twist pair ke dalam konektor RJ45 yang memiliki pin berjumlah 8 buah. Keenam, memasukkan konektor RJ45 ke salah satu rahang tang crimping. Ketujuh, mengunci atau mengeratkan kabel dengan konektor RJ45 dengan menekan kuat lengan tang crimping. Setelah salah satu ujung kabel terpasang pada konektor RJ45, kemudian dilakukan pemasangan ujung kabel lainnya pada konektor RJ45 dengan standar penyusunan warna kabel yang sama.
Setelah kedua ujung kabel terpasang pada konektor RJ45, selanjutnya dilakukan pengujian dengan menggunakan kabel tester. Untuk pengujian pengkabelan straight atau lurus yang benar, akan diperoleh data sebagai berikut. Pada praktek yang kedua, kita akan membuat pengkabelan cross atau silang. Pada prinsipnya, pengkabelan cross kita menggunakan salah satu ujung dengan standar TIA 568A dan pada ujung yang lainnya menggunakan standar TIA 568B. Langkah-langkahnya adalah sebagai berikut. Pertama, mengupas kulit atau jaket kabel pada salah satu ujung kabel UTP atau STP, sehingga tampak kabel-kabel twist pair berjumlah 8 helai. Kedua, merapikan dan meluruskan kabel-kabel twist pair untuk memudahkan penyusunan. Ketiga, menyusun kabel-kabel twist pair sesuai standar EIA TIA 568A dengan urutan warna putih hijau, hijau, putih orange, biru, putih biru, orange, putih coklat, dan coklat. Keempat, memotong ujung kabel-kabel twist pair sehingga tampak rapi dan sejajar. Disesuaikan dengan panjang konektor RJ45 atau sekitar 1,5 cm dari ujung jaket kabel. Kelima, memasukkan kabel-kabel twist pair ke dalam konektor RJ45 yang memiliki pin berjumlah 8 buah. Keenam, memasukkan konektor RJ45 ke salah satu rahang tang crimping. Ketujuh, mengunci atau mengeratkan kabel dengan konektor RJ45 dengan menekan kuat lengan tang crimping. Setelah salah satu ujung kabel terpasang pada konektor RJ45, kemudian dilakukan pemasangan ujung kabel lainnya pada konektor RJ45 dengan standar penyusunan warna kabel yang berbeda, yaitu sesuai standar EIA TIA 568B. Setelah kedua ujung kabel terpasang pada konektor RJ45 sesuai standar pengkabelan cross atau silang, selanjutnya dilakukan pengujian dengan menggunakan kabel tester. Untuk pengujian pengkabelan cross atau silang yang benar, akan diperoleh data sebagai berikut. Sobat JBTube, demikian proses pembuatan kabel jaringan mode pengkabelan straight dan cross. Sampai jumpa pada seri tutorial jaringan komputer berikutnya.